Салам Аллахны саламыды. Сеннге салам бере эсе биреу, сен ёрге туруп, эки къолунгу ма былай энгишге этип, саламын алыргъа керексе. Ма былай энгишге этип. Алай алыргъа керексе. Ол Аллахны саламыды. Андан сыйлы зат джокъду. Къарачай миллетде джангыз эки кере салам берилмейди. Джангыз эки кере. Ашай тургъанлагъа кирген сагъатда «Салам алейкум» деп кирирге болмайды. Потому что ала ёрге турлукъла. Ёрге турсала, ма ол мюрзеуге, затха силкиннген этелле. А билесиз, что Къуранны юсюне джангыз гырджынны салыргъа болады. Андан сора джукъну салыргъа болмайды. Ол да сыйлыды. Поэтому сен сюелип, «Салам алейкум» деп дерге болмайды. «Аш татлы болсун» деп кирирге керекди. «Сеннге да татлы болсун, кел да къошул хыйырдан» деп алай айталла. Ишлей тургъан адамгъа, неда ишлей тургъанлагъа «Салам алейкум» деп айтыргъа болмайды. Ангыладынг? Ну, ма пичен ишлей туралла. Бир кере «Салам алейкум, джашла» деп айтыргъа болмайды. «Ишигиз къолай болсун» дерге керекди. Ол сагъатда ол адам бир сенекни алып, бир кесек сенек ауузну да алып, былай, ма арт джакъ бир джерге салыргъа керекди. Неда ташны кётюрюп бара эсе, ол ташны да аратып, ёрге сюелип, неме этерге керекди. Неда агъачны алып бара эсе. А сен а «Иш къолай болсун» дейсе да, «Сау бол, къарнашым», дейди ол да сеннге. Сен да аны не таш, не агъач элте эсе, сен элтесе да, ма былай ол салгъан джерге салгъан этесе. Къалгъан сагъатда кюнюне ненча кере тюбей эсенг сен меннге, анча кере сен меннге салам айтыргъа боллукъса. Сен аны бла меннге дунияны игилигин излейсе. Аллахны саламыды. Вот и всё. Вот салам болду. Салам бермеген, он очень невоспитанный человек, невежа. Аллах сюймеген джанды. Ол борчду. Ол обязательно борчду. Атда бара тургъан адам тюшюп, олтуруп тургъанлагъа, къартлагъа «Салам алейкум» деп къолларын тутаргъа керекди. А тиширыула олтуруп тура эсе да, тюшерге керекди. Тюшюп, «Кюнюгюз ашхы болсун» дерге керекди. Ала да ёрге турургъа керекди. Андан сора дагъыда айтырым, къонакъ деп бир анда айтдым. Ой. Тохта, бусагъатдан тохта, сен барысын да алып барма. Бусагъатдан. Сагъатда бир айланып къалып сагъатда. Дарман зат келтирип къоярла. Андан сора, сёз ючюн, ма, мени юйюмде къартым бар бусагъатда да. Андан джаш адам кирди юйге, къонакъ болуп. Ол не этерге керекди, мени къартым? Къалайгъа олтуртурукъду ол къонакъны? Олтур деп кёргюзюрюк болур, къалайгъа болса да. Огъай. Тёрге олтуртурукъду. Кеси алып. Тёрге, ол джаш адам эсе да, аны тёрге олтуртурукъду. Не ючюн? Бир башха адам кирсе, танымайды. Мени къартымны да танымайды, аны да танымайды. Но къартны таныйды, сёз ючюн. Киреди да, «Ха, ол аны къонагъы болуп тёрге чыгъып турады», деп билген этеди. Ангыладынг? Ол джаш эсе да, ол къонакъды. Тёрде болса, значит. Къонакъны, ол Аллахны къонагъыды. Ты не приглашал, он пришёл. Аллах ийген аны сеннге. Сёз ючюн, ма сиз меннге келген сагъатда, аны ючюн айтама. Ма алайды. Такие дела.